Neliberta Thanbang Sondrosing Ropi Afrangsi Solangdo Karbi Arat Do Anaphan Biswanath Karbi Laiba Hin Pen Areng Kelokatuma Ningkan Ki Mila Pen Karbiatum Ajutang Rongker Karkli Ahirjumi Solangdo Karbi Arat Do Anaphan Nangpa Jereklo Kardong Ham नाम जो पेदा पर निया ठोक नंग चले दानंग चले दी नंग चले करडोम नंग चले कर दी नंग चले के सूर्य अलाम का ली फरो अलाम का ली अरवी अलाम रेगले यार ए अलाम का ली ए जो हवार पकलारा फान पट पकलारा फान रोंग पकलारा फान रू पकलारा फान अबूर के साया फान क्रेमा साया फान जो मिकार दो आन मिठुर दो आन खिया रोंग फान दाम रोंग फान क्लेमा रोंग फान दाम रोंग फान ham नाम जो पेदा पर निया ठोक नंग चले दानंग चले दी नंग चले करडोम नंग चले कर दी नंग चले के सूर्य अलाम का ली फरो अलाम का ली अरवी अलाम रेगले यार ए अलाम का ली ए जो हवार पकलारा फान पट पकलारा फान रोंग पकलारा फान रू पकलारा फान अबूर के साया फान क्रेमा साया फान जो मिकार दो आन मिठुर दो आन खिया रोंग फान दाम रोंग फान क्लेमा रोंग फान दाम रोंग फान ham नाम Tangte puthot nili bikula rong arat doan tumhanda nili hinpen umut bahini phan chingki thambon kangtung do lasip nili ke chengsi bang ge pu alang li terang soho basi nili chingki thambon kangtung jasame nili ke chingki pon than kangtung ke alang li phan kar jupon kangtung la pason lo rongker pu pi phan seli tum karbi lo polo tangte Rongker so arkli ponang kokma labang solamang ili arju ponang tung lasi anutina bang puta rongsi pono karbi ara do antum tame rongker pulo tangte chini lo wai phisi tame ahok pet rongker pu pihansi ili tum kituma labang ke anutin tum chini la beta hai so lam patha sini deklar dak pana lang literang so ban pathang bonji phasini ni bechuni pon Kardong nili men ke losing terang la sidak bikula rong ke nili mekara sarmar aman si denglong la si nili tum non uwe kimi saide amase kuru sar pinene atumanta ki jumason se dulo la si nili tumanta thurdunang erlo la si ke pachini pon mate la pualam bang ke la henlo rongker puke kado beta claim bom lo comment tu aning kan pelone arkoi pho arni si talon pon bom mate arkli pon bom lo rongker bangke la si rongker karkli nang kok ke la henlo isi pudam lo pulote rong isi rubisi mekar Mekthur kado kawe kibi kithi sarfu aklim angphar ke do mesenji ke thak mesenji la ningkan sek apharman mate than suri aphanta da karkli pondo nonason inglong arlok haroi ajeng aphan anta ilitum chardom chardi pon athe ilitum labangso aroi labangso ajeng labangso anglong along an se ilitum lo theng lang ribom mate en bom lo lahai kampi jampi aphan an sitame lasi ilitum rong isi rubisi kado kawe kibi ke thiatum anta la labang soaroi ajeng inglong arlok ke dam mesen ke do mesen mate chinglu mesen chingthi mesen lo en mesen theng en mesen dia phansi labang so ilitum hapo pen ha pusar pen ke klem bom mate karkli bom ilitum ke chuar dom la rongker pula bangsi ilitum karkli nang athepi la sonsi nili kamun thidam ke chinida matengte la pen non ilitum la bangso asaya bang karkli ke phejo bang ke thek dunde ke chini dunde duulo la bang ke ning duk parlo bonta nili ning ke matha bangke la puahin pinang an RDP ponsi chuar kli chu phejo ahin bang charli pon pame ba te claim pon pame ki ke medi athe ilitum hapo pen khusar fisar pen ta ilitum ke e dhorom lo ili ke dome senji ke thak mesenji la ning kan sek aparman ke la rongker rong op hello ilitum ke chuar kli chu phejo la pensi ilitum do mesen thak mesen mate ining ke ching samdu la ansi nili thani kardo Joro parmik lo puthot nili hin ben
angko alang litum la inut bahini phan karjupon kangtong la pason lo aholo litum han klardak pen Rongker pu pian si Rongker pu dama litum han than bachin pon alang li terang sang sisteme la pen putho ni lihin pen karjupon kangtong alamang la pulo ilitum Karbi ang long along bangke penang ana dim bangke arkoi ni phai pho ulo pulo tangte Rongker la pason ke pathik pon si ke ong sisteme ilituma Karbi ang long pen akaprik nonson Biswanath lapente Kamrup district long ilitum Karbi tum do bonta halak tum akarbi ba itum akarbi isirat lo bonta me nonson arkoi ni phai phor ni bangke halatum bangke Rongker arki ponti nasi nilihin bang isi tipu ponti pu bangke ilitum Karbi lo polotangte isi vet la arkoi ni phai pho polotangte ni phai phon ni tong arkli rapet nangma lapente ilitum ahopet Karbi ningkan kimi polotangte ilitum bangke February 5 pusipu February 5 bangke ilitum Karbi atuma bangke ningkan kimi lo lapen Rongker hala sorni karti tumna do lasi ilitum ning sivet pan ke pacheton ponji phan ilitum Karbi arat do an ning siwen la bangsorni pacheton ji phan kopi ke than ben si ilitum ke che don ji ma so lampu thak ta ni lipu puthot alang li terang so phan sa ri pon thipo ahok lo ilitum non het pen pelo ni arkoi ho anisi aprang la movement do hut pensi movement ke do cheng la 1986 alom alam nilita athik vet abang ke chini pa me sita halaso alom alam pensi isi arkoi ni phai pho anisi Rongker rong op ke Karkli nangji pohula sohut pensi ilitum pathik derlo mate hala sohut pensi arkli bom lo la so fit pen asorkar nang chelar pin ne lahai do pol lo ne kopi alam lo ne setame la so fit bangke thang ni phai pho anisi la ilitum council calendar pen setame ilitum la soarni ni thang ni phai pho anisi Rongker arkli thurong la son si du penang anatum bangke la so hutsi kechelar pondo bonta hap aprang pen 1986 alom aprang alom pen la so alom pen choro parvik lo terang so nangli longben pini nili dana komri pen penang an mesen alam chi than polong lo la pende mesen ni li karji polong la nili ning arong pon piglo la si nili jongjuman kepu gangtung ahong lo nangli tumlong nili pinen cheton ben ning parvik an lo la si dhorom le avete jutang ta kivir lo jutang le avete khaita kivir lo la puson si ilitum ha fisar benda wangbom dambom pen pini stame ilitum dhorom jutang ing thir jir nei pu ke matha jutang kai ke matame klar energy pu ke matha pen rong si pen mesen nang ji me nang ji pu Rongker ke chor clipon ke la ke choro parvi don ilitum Biswanath Karbi live at team band Biswanath Karbi live official team na nilitum nalitum han choro parvi lo kasi puthon nili thihek pen nalitum han arju poning tung karjupon kangtung lam thebangala pulo nanglitum nonson Rongker peneng pen ko ana ningkan nanglitum la puson charli pondolo la bang suarong te Kula Arong ka ahok peda bangke nilitum non uwe kimi pusi cipupon nang kopo non pen kalilo ha keceng dak Rongker rong isi rong nang ke pathir hala sut pensi arkli pon bom lo arkli tu pheju pon bom lo lasi la ningkan ko an pensi ke klem lo pu anabang ke nilita non mat ke thanda thek de athe hola ilitum akesar ilitum pena furun tum si arkli pon bom tu pheju pon bom lo la pen pini labangso asi ta angtar alam ta thaning tungduk lasi nilitum dak hempu ke pondo mate lapu mahamaya than ke pondo hempu along ta hanwe ke en pondo laso along ta angtar mesen lapenpu mahamaya than along pusutame hanwe ke en pondo lata angtar mesen lasi
la kecuali kli tu pejo long angtar mesen lu pulote ning kecing sam tadu la si pining ning cing sampon ulo la si ning thelo bekula rong arat kado ka ve ki bi ki thi sar phi riso ejang do anta pining kan bang aparman anan bang ke pusi dome thak meji pusi ning thepon Joro parbig lo la pente nili non kipa jut si alam the nili ladak bekula rong arong asar phasar ju poning tum bekula rong arong asar ke pu alang ni bisamo hello nangli menang tham bon jima nangli men binut bedi tangte nangli thi hek penang tham bon tha nili tum non la Biswanath Karbi la khalong pen nili tum phan nangli tum dakini gumut wokan e kaduk weta misen lama bukan ke mesin misen di la handphone apa mesin dia la pula mama ya han apa mesin misen tangte churo parlo putho nangli phan nangli ronga sarlo pulo tangte nangli rat phan nangli chetha nai chimum nangji chepre nai da ke nang sar la pende nangli ko pisi mo kewang jilang arni sitame misen mi arji phan nangli nili tum han nang thanan kang tum nangli tum rat tum klem ra pet dam ra pet la salam tha kra dak manang thanan thang no la jok dak chini pange kenang sot lo la ikla Karkli pange la ini dia jok dak chini ni ke tu tapi so chini pet dia pange jok dak buat inang ko choro parvik lo tangte nili karjo alam the banga nili hin bena alang litum hala pansa arju panchat palasi jasemen alam the bangela pulo ilitum jujun punoi se Karkli punoi arona tang pulo tangte ilitum ahok pet arona tang se klemangji non aprang ben langdam lo pulo tangte non owe kimi pusi cipudata mi ilitum kadu kabistame asi nili isi chuni rekangtung bata nili tum Biswanath Karbi life da chuni rekangtung arona tang long lo pulo tangte haku pen ilitum arona tang mate tok jir pen atomo ateng se ilitum se chor kli pulo tangte hala sorting se ilitum kumri dam nei hala sorting se ilitum tok jir pen se ilitum se chor kli panangji bonta me ilitum theglong na hoga dim se tame aprang matha dam lo pulo tangte amen punoi mate arona tang punoi ke pachokpon pe ketong pupola poson theglong sitame non nilik tum kipudam kang tung bangke arona long bangke ketong alama be arona long bangke hitla ke klempo nang nilu la posan bangke madum ris tame matha ponang ne arona long bangke pachoklim nang jila sipini dak Rongker long sitame arona tang choklim la posalang litum sithan pon la banil tum ning sampiglum lasi jutang along lo pulo tangte ili tumangke arona tang bangke cepat henangji emena dhorom emena Karbi khai cepa birnang ne jutang yong si kibir lo pradane ili Karbi khai kibir lo asinili lamthela panmen sinili ripon teglo kardom tangte pini labang so birta ke lan pen si kang tonik lo kado we phanta kurwang thula pen dome thakmi